La hu cho chwe, meta, la hu cho chwe, wopu la tu, ofote pu la tu, chata cha, ma kai pu tu le, ha sha pu tu, dolo le, video chita, data video. Li hi vi perko, te jovita guta tu. Li o, keta, o palu guta shi. La hu li ma vi video chita, onu te ataka, o ma kai pu shi. Phone ma jovi chovita to, chata cha, ma kai pu shi. Iti ko li me osole, ka perio, o me uvile, o me ive vomalario, chiko, komuchi perio. O hata, olopo nishi, atomaga mole. Papa mimi hu mojo ala. Apota womalame. Nga huve ka nishaja, kope kulu joviyo. Ko jata ko jagila, of vasha jajala, ko do enda tuvichi, jagila tete time. Papa mimi hu oha kolove atoma ohaloli. Ka peviyo me. Tipoko womalame. Nga huve ka nishaja, kope kulu joviyo. Ko jata ko jagila, of vasha jajala, kodo enda tuvichi, jagula tete time. Kojale o malasha me, nga huve ka nishaja, ka, ka, lime chivita pondale, nga huve ka nishaja, kowe, tocho pelavi yume. Boya kolo kuitavi limeta kojale nishi, ka, ka, nima tema, ka, o, ko, ke, la mele, la shapo ko wakanishi, o, ka, ko, ke, wata woya wojovi lime yume. Papa mimi wopula, lime jumalame, ashoka aye wakanishi. Ke papa mimi hu ashoka aye kowojo shime. Papa mimi hu onalovo le titavi lime. Chi ko perio. Hitu ko kolo toka palime chi perio. Toka palime le yotime te ko tsuku macho. Onuwe le meta oda tai tsuku bilo lavio. Apota papa mimi hu olopo aye wakanishi. Ashuyoka nimako aye wakanishi. Tige pole kawanishi. Bideka oshajachi. Koto kulu jovichi. Lami shamami tile. Chipa jama pejale. Poshajavi kaloji. Papa mimi hu ochopa pondale. Tige kawanishi. Nimapuve ochopa tinia pondale wakanishi. Tige kawanya. Bideka poshajachi. Koto kulu jovichi. Lami shamami tile. Chipa jama pejale. Poshajavi kaloji. Papa mimi hu chi kowe toka palime. Apu chivi akolo. Kanyime gamoli. Nikanyishe. Ke tige nishi.
sheme gamoviume. Tijotu nabati galaume, kata shudavi time lilita, a hollow te malata veke, vole kaishi. Olopite mate malaviume. Kojale, papa mimi te kanishi. Kanime gamole. Nime gamovio. Tijotu nabani. Shudavi tota kachi bimashi. Olopite mate malaviume. Ka pevio. Ka. Onuvile me papa mimi hu te kanishi. Tige konishi. Ko. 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 Ka. Ka. Ko. Ko. Ke papa mimi hu te ave joala. Te jotu na ba she. Oholo ve toko te pata vujoshi. Papa mimi hu lime naive. Vala ve. Lime nye ve o. Chakle ka shwe ko vu ve. Kule vu malavi yo. Oka. Okolo. Lamu dadale. Vujotu opong pevi yume. Papa mimi hu vujoshi me. Te jotu na ba o. Te ko kata nga ko chiko pole toko vushi la melo ka la shapalo ome nga me chorio pondale vutu opo o ka kulo vutu opo pevio papa mimi he olopo te anishime tige nishi olopo te me ka ko ke ke ko ke te boko wanishi tige ka ko ke ke ko ke papa mimi ko chale wo joshime te jotu na banga oholo ve to te pata lai po wo jole vo joshi wo jove chakashwe ko vo jovi me papa mimi hu vo joshime olopite ma vo jovi kakile ko wo joshi kamale kamole kashema koche kola kolo aka ako te poko wo she kakile kamale kamole kashema koche kola kolo aka ako te jotu na ba ko oha ve ome lu yu le oha oho lu vu shi ka shaka kajashi ko kolo te kashi oha oho lu lime hovita la vu vi yo papa mimi hu olopo te kanishi ke te ge kanishi kajashi shaka tikashi kolo ko ka ke papa mimi ka chua mai la ole meng apota te poko wo matala shame nga hu ve kha ni sha ja ko pe ko lo jo vi yo ko cha tha ko cha gu la of va sha cha cha la ko do enda tu vi chi cha gu la te me papa mimi hu apo chi vi tha ka
to kha pali me che ko ve khani me ga mo le te me ga mo ve yu me